Shalom, selamat pagi teman-teman semua. Apa kabarnya hari ini? Semuanya sehat? Baik. Coba kasih emoticon deh yang sehat-sehat, yang segar-segar pada pagi hari ini. Oke, senang sekali ya Miss Lina bisa menyapa kalian semua pada pagi hari ini, dimanapun kalian berada. Kiranya sukacita daripada Tuhan, semangat untuk terus sekolah ya, untuk terus ada bersama-sama dengan rekan-rekan yang lain, menjadi satu sumber sukacita kita ya. Pagi hari ini kita akan bersama-sama shepherding bersama begitu ya, harusnya jamnya ya, tapi pada pagi hari ini kita bersukacita sekali akan ada 3 teman-teman kita yang akan membawakan hasil dari seminar kemarin dari SCSI ya. SCSI merupakan satu lembaga Kristen internasional ya. Kemarin kita dapat seminar itu dari Filipina, ada yang dari Amerika begitu ya, dengan berbagai profesi. Nah, kalian pasti udah gak sabar nunggu ya. Tetapi sebelum kita mulai, mari kita tundukkan kepala, mari kita sama-sama merendahkan hati dan pikiran kita. Kita minta Tuhan yang mengisi hati dan pikiran kita supaya kita tahu apa yang Tuhan ingin katakan pada pagi hari ini ya. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Allah Bapa kami bersyukur dan berterima kasih untuk pagi hari yang indah dan cerah ini. Terima kasih atas tidur yang nyenyak tadi malam. Terima kasih untuk segala pimpinan dan penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Tuhan, sebentar kami mau merendahkan hati dan pikiran kami. Kami mau mendengarkan bagian daripada firman-Mu, bagian daripada presentasi daripada teman-teman kami Tuhan, yang boleh menjadi duta, yang boleh menjadi wakil Tuhan untuk boleh memberitakan satu berita yang luar biasa, satu berita kesukaan, satu berita yang akan membawa kami semua kepada visi dan misi Tuhan, untuk boleh kami lebih fokus lagi kepada Engkau. Tuhan, kami sungguh excited untuk mendengar berita ini. Kiranya tangan penyertaan Tuhan boleh ada di dalam setiap hati anak-anakku dimanapun mereka berada. Kiranya Roh Kudus boleh menjamah, boleh mengubahkan melalui berita sukacita pada pagi hari ini. Terima kasih Bapa, kami sungguh mau menyerahkan seluruh anak-anakmu ke dalam tangan pimpinan penyertaan-Mu. Berkati kalau pagi hari ini ada yang dalam kelemahan tubuh, ada juga yang mungkin di dalam pergumulan. Tuhan tolong supaya semangat yang baru yang daripada Tuhan boleh mengalir dengan penuh berkelimpahan. Terima kasih Bapa, hanya di dalam nama-Mu Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa meminta, ucap syukur. Amin. Ya teman-teman, nats pembuka kita pada pagi hari ini diambil dari Mazmur 9 ayat 1 dan 2. Ayat 2 dan 3. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatan-Mu yang ajaib. Aku mau bersuka cita dan bersukaria karena Engkau bermazmur bagi nama-Mu yang tinggi. Ya, mari kita sama-sama bermazmur bagi Tuhan sebelum kita mendengarkan presentasi daripada teman-teman kita. Lord, I offer my life for you ya. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a blazing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my heart, and all of my praise, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been true.
use it for your glory. Lord, I offer my days to you, placing my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. What can we give that you have not given? What do we have that is not already yours? All we possess that is not worth living, and that's what we give to you, Lord. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Ya, waktu dan tempat saya serahkan. Okay, thank you, Ms. Lina. Pleasant day, everyone. Today we will give a short presentation about the Youth Mission Conference that we attended last week with a big theme, Mission in Your Interest Area. Okay, next. These are the contents for our presentation today. There are 7 topics. Next. We will start with the first topic, mission, what will it look like in the future. Seperti apa misi di masa depan. The Great Commission is not the same with the Great Omission. The Great Commission was written in Matthew chapter 28, verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Next. There are 4 mandates God gives to us: seek, disciple, baptize, and teach. Seek itu adalah pergi ke dalam dunia. Disciple itu adalah membuat murid-murid dari semua budaya. Baptize itu adalah memasukkan murid-murid ke dalam Tritunggal. Teach itu artinya menaati semua peraturan. Commission itu berbeda dari omission. The Great Commission mencakup semua mandat. Sementara The Great Omission hanya mencakup 2 mandat, yaitu seek dan baptize. Melakukan commission itu untuk Tuhan. Melakukan omission itu untuk diri kita sendiri. Jadi, kita harus melakukan commission untuk Tuhan. As Louis said before, commission is different with omission. Next. Christ must be our Lord, or whenever we are, and Lord of all. Everything involves Christ and depends on our decision as Christians. Do we do what God tells us, or do we do what the world offers us? Next. Second topic, be something greater. Kita membuat cita-cita atau mimpi itu tidak salah, tetapi ada beberapa mimpi Tuhan akan ganti karena Tuhan tahu yang terbaik untuk kita. Tetapi semua yang Tuhan mau, kita harus melakukannya. Kita harus mencari mimpi dan panggilan dari Tuhan dengan beriman dan dengan tanggung jawab.
Sukses itu tidak hanya berbicara tentang kenyamanan dan keuangan. Kalau kita menentukan sukses dengan kenyamanan dan keuangan, itu akan menjadi tidak adil. Jangan hanya menjadi dirimu saja, jadilah lebih besar. Mimpi bukan hanya untuk kenyamanan. Tuhan akan mengganti mimpi kita kalau mimpi kita yang terbaik untuk kita. Satu hal perlu diingat, mimpi itu bisa diganti oleh Tuhan. Tuhan mengontrol mimpi-mimpi kita. Setelah kehendak Tuhan kita capai, kita akan membuat dampak global. Next. Dreams atau mimpi itu berasal dari diri kita. Sumbernya ada di diri kita. Sedangkan calling atau panggilan tidak berasal dari diri kita, tetapi dari seseorang yang memanggil. Ada satu quote yang berkata, "Don't just be yourself. Be something greater. Be the version of you that Jesus died to create." Jadilah yang lebih besar dari yang bisa kamu bayangkan. Next. My interest area is health. Karena menurut saya, health itu bidang yang menarik dan seru. Saya suka bidang kimia dan ingin membuat obat yang berguna bagi banyak orang untuk membantu mereka. 5 things to remember. Pertama, kegagalan itu normal. Kedua, kegagalan itu adalah stepping stone atau batu pijakan untuk kita menjadi lebih baik. 3, pasien itu guru kita. Belajarlah dari pasien. 4, Dr. Strip, God heals. 5, kita harus membuat SMART goals. SMART goals itu specific, measurable, achievable, realistic, and timely. Artinya, setiap goal yang kita buat sebaiknya jelas, dapat dicapai, dan memiliki waktu yang spesifik. Untuk improve, kita dapat menggunakan teknik SWOT, Strength, Weakness, Opportunity, and Threats. Next. Di dalam hidup ada 3 bagian, start atau mulai, progress atau perkembangan, dan finish atau selesai. Start itu yang paling mudah dilakukan. Yang paling sulit adalah bagian progress, karena di bagian tersebut ada ups and downs. Setelah itu ada finish. Bagian ini kita harus bisa mengatakan apa yang terdapat di 2 Timothy 4 ayat 7 yang berbunyi, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Lumayan sulit untuk menyelesaikan segala sesuatu dengan baik. Next. Ada peralatan-peralatan yang kita harus punya kalau ingin merawat orang yang sakit, selain perawatan kedokteran. Peralatan-peralatan tersebut adalah Christ-like character, ada di Galatia 5 ayat 22-23, komunikasi yang baik, encouragement, and professional ability. We never stop learning from teachers and patients, and other people also. We need to be well prepared to treat patient. To be well prepared, kita harus mulai sekarang mengerjakan semua bagian hidup kita dengan baik, mengembangkan minat, memaksimalkan belajar, memakai waktu dengan bijaksana, improve self, improve ability, focus, and put your goal and good company needed. The most important thing is we need to stay humble. Next. My interest area is language. Why language? Because language is something crucial in communication. First, we will define the word language. Number 1, language is a method of human communication consisting of words, also conveyed by speech, writing, or gesture. Number 2, language is a system of communication. Language itself is one of God's greatest gifts. It is one of the most important media that God has chosen to use in His dealings with man. Next. Worldview. What is a worldview? An individual's worldview is his big picture, a harmony of all his beliefs about the world.
It is his way of understanding reality. A worldview refers to a comprehensive conception of the world from a specific standpoint. A Christian worldview, then, is a comprehensive conception of the world from a Christian standpoint. What is the connection between worldview and language? So, worldview is at the core of culture, and the characteristic of a culture is expressed through language. Next. Every worldview, Christian and non-Christian, deals with at least these three questions. Number 1, where did we come from and why are we here? Number 2, what is wrong with the world? Number 3, how can we fix it? And these are the answers from prevalent worldview, also from Christian worldview. From prevalent worldview, 1, we are the product of random acts of nature with no real purpose. Number 2, we do not respect nature as we should. 3, we can save the world through ecology and conservation. And from Christian worldview, number 1, we are God's creation designed to govern the world and fellowship with Him. 2, we sinned against God and subjected the whole world to a curse. 3, God Himself has redeemed the world through the sacrifice of His Son, Jesus Christ, and will one day restore creation to its former perfect state. A Christian worldview leads us to believe in moral absolutes, miracles, human dignity, and the possibility of redemption. True Christianity is more than a set of ideas to use at church. Christianity, as taught in the Bible itself, is a worldview. The Bible never distinguishes between a religious and a secular life. The Christian life is the only life there is. Jesus proclaimed Himself, the way, the truth, and the life. John chapter 14, verse 6. And in doing so, became our worldview. Next. Miss Vera, saya masih nyangkut. So what is our task? The lesson is that we, Christians, are saved not only from something, sin, but also to something, which is Christ's lordship over all of life. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Next. Whether you are reading a book, watching a TV show, holding a debate, this four-step navigational tool will allow you to evaluate the complexity of any cultural issue. Number 1, understand the context of the language. Number 2, access the worldview behind the language. Number 3, critique or evaluate the language from a biblical worldview perspective. And number 4, respond as a Christian. Next. My interest area is creative art and design. Theater is an art that people perform. Yeah, it could be telling a story, a musical, or just some dances. Theater needs the director to make the story or the plot. They also need actors to play their role in the story. Some people need to make the setup, or making costume and makeup and many more. The plot of the theater could be for explaining or teaching people about the problem or lesson, like don't do domestic abuse or never bully people. Next. Our mindset have to be we are created by God and we are created for God. Bagaimana Tuhan berbicara kepada kita? Jawabannya, Tuhan bisa menyampaikan sesuatu kepada kita melalui mediator atau pengantara, yaitu seseorang yang kita kenal atau yang kita tidak kenal. Let's talk about failure again. Failure is not the end of everything. God's still with us, so don't give up and try again. Another question, how do we know what content we can publish? The answer is, we have to pray and ask for God's wisdom. And something we need to ask to ourselves, is the content helpful? Is the content kind? Is the content inspiring? Is the content can help others? If all answer is yes, so publish it. If one of the answer is no, so don't publish it. Next. Praying, reading the Bible is not a scheduled act. We can pray, read the Bible anytime we want.
When we pray, we are keeping a constant communication with God. When we keep the constant communication, we keep a constant contact with God. This is the core of everything. Next. For our closing is from Ephesians chapter 2, verse 10. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. For we are God's handiwork. It means that we are born where God had a plan for our life. We are made unique and perfect by God, created in Christ Jesus. We are created in Christ Jesus for good work, created to do something. Pastor Jim Yas said that this life is an amazing race. God gives clues, gives another, and another one. It has never been boring. Good work beforehand. Before what? Before the lights came out. From day one, there's good work being deposited by God. God prepared us. God wants us to be the salt and light of the world. Next. Mission trips take us from our comfort zone. Go to a place that's hard for us. Not throw a message, but be a message. Be the salt and light for the world. It's not a faith that we represent. It's a faith that God gives us. That is the end of the presentation. Thank you for listening. Okay, thank you so much. Thank you, Denzel, Lois, and Joe. That's a very good presentation ya. Miss harap kalian semua bisa terberkati melalui apa yang baru saja disampaikan. Ya, tadi dikatakan di Efesus 2 ayat 10, karena kita ini adalah buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik, dipersiapkan Allah sebelumnya. Dia mau supaya kita hidup di dalamnya. Ya, teman-teman, jadi kita kembali diingatkan ya bahwa kita ini adalah ciptaan Allah yang istimewa, yang spesial, yang luar biasa ya. Kalau ada Indomie spesial, kita juga sangat lebih-lebih dari ada Indomie spesial komplit begitu ya. Biasanya pakai kornet, pakai telur begitu. Kita ini lebih-lebih lagi daripada itu. Mengapa? Karena setiap kita ada di dalam dunia ini karena rencana Tuhan ada di dalam kehidupan kita. Tuhan memilih dengan spesifik keluarga mana kita akan ditempatkan, bentuk spesifik dari setiap kita, mata, hidung, bahkan rambut kita yang banyak ini, Tuhan tahu jumlahnya. Sedemikian istimewanya kita di hadapan Allah, kita begitu diperhatikannya. Ya, mengapa? Karena kita adalah kesayangannya Tuhan. Jadi mari kita fokus kepada Allah, kita melihat apa yang menjadi visi, apa yang menjadi rencana Allah di dalam kehidupan kita. Karena Allah selalu memberikan rancangan-rancangan yang indah dalam kehidupan kita. Jangan biarkan masa muda kita berlalu begitu saja. Jangan biarkan labeling daripada teman-teman kita atau peer pressure ya, ada tekanan-tekanan dari teman kita ataupun keadaan apapun di dalam hidup ini yang menekan kita sehingga kita tidak cope up ya. Tadi dikatakan di dalam hidup kita adalah ada upside down ya, ada jungkir balik, ada kadang di atas kadang di bawah. Mengapa seperti itu? Karena mood kita juga seperti itu, bukan? Kadang-kala kita mood kita baik, kadang-kala mood kita tidak baik ya. Tetapi rencana Tuhan tidak mood-moodan ya. Tuhan nggak pernah hari ini bikin moodnya, oh mood Tuhan nggak baik loh, jadi hari ini perjalanan hidup kita ini jadi bad gitu ya. Nggak pernah seperti itu ya. Karena apapun rancangan Tuhan dalam kehidupan kita pasti baik adanya. Oleh sebab itu jangan biarkan segala sesuatu mengganggu fokus kita kepada Tuhan. Apapun yang menjadi harapan kita, cita-cita kita, pasti Tuhan hadir di sana. Pasti Tuhan akan memberikan segala yang terbaik di dalam kehidupan kita. Tadi caranya seperti apa? Caranya adalah datang kepada Tuhan. Ya, datang kepada Tuhan itu bukan seperti kita punya waktu khusus kepada Tuhan, begitu itu sangat baik ya. Tetapi dikatakan kita as a family members gitu ya, di dalam keluarga, dalam anggota keluarga, kita nggak mungkin nggak ngomong sama papa mama kita, nggak mungkin nggak ngomong sama adik kita atau kakak kita. Jadi kita ngobrol sama Tuhan, kita bangun the good communication with God, seperti kita bangun relasi kita, komunikasi kita dengan keluarga yang nggak mungkin nggak pernah ngobrol begitu ya. Jadi we come to God regularly ya.
dengan continue tidak putus-putus datang kepada Tuhan, sehingga masa muda kita, hidup kita diperbaharui oleh Tuhan, dan kita pop up ya, kita maju terus di hadapan Tuhan, sehingga tidak ada seorang pun menganggap kita rendah karena kita muda, karena kita bisa menjadi teladan bagi orang-orang lain melalui perkataan kita, melalui tingkah laku kita, melalui kasih kita kepada orang lain. Kita menjaga kesetiaan kita kepada Tuhan dan juga seluruh kesucian hidup kita, baik mata, hati, dan pikiran kita, sehingga masa depan kita semuanya akan cemerlang di tangan Tuhan. Ya, jadi teman-teman, apapun yang menjadi cita-cita harapan kalian, bawa di hadapan Tuhan ya, karena Tuhan akan mengubah segala yang sulit itu menjadi mudah. Nothing is impossible with God ya. Mimpi-mimpi kita ya kita serahkan kepada Tuhan, karena God's at the control ya, Tuhan yang memegang kontrol itu. Oke, mungkin begitu saja presentasi dari rekan-rekan yang luar biasa. Silakan rekan-rekan teman-teman sekalian memberikan applause, berikan reactionnya. Kita berikan applause kepada mereka bertiga, kepada Lois, Joe, dan juga Denzel. Biarlah nama Tuhan dipermuliakan melalui apa yang sudah dipresentasikan pada hari ini. Ya, dengan hormat saya minta Miss Dwi menutup kita di dalam doa.